Буряад театрта ээлжээтэ шэнэ зүжэг мүндэлбэ. Цэрэн-Дондог Хамаевай «Хэнзэ ногоон» гэһэн роман дээрэ үндэһэлэн «Амиды бусаһанайш түлөө» гэжэ зүжэгэй премьерэ харагшадгүйгөөр үнгэрөө. Театрай уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Саян Жамбалов пьесэ бэшээд, өөрөө найруулан табяа. Зүжэгэй туршалганда ганса сэтгүүлшэд уригдаһан байгаа. Буряад театрай ээлжээтэ премьерые Булат Цыбиков сэгнэжэ ерээ. Цэрэн-Дондог Хамаевай «Хэнзэ ногоон» гэһэн романаар зүжэгые Буряад театр Илалтын 75 жэлэй ойе угтуулан, үшөө майн 9-дэ харуулха гэжэ түсэблэһэн байгаа. Харин халдабарита үбшэнэй дэлгэрһэн ушарһаа премьерын болзор хойшолуулагдажа, мүнөөл нара хараба гээшэ. Буряад театрай уран һайханай хүтэлбэрилэгшэ Саян Жамбалов роман дээрэ нилээн удаахан сагай туршада хүдэлжэ, пьесэ бэшээ. Тиихэдээ зүжэг соогоо шэнэ геройнуудай дүрэ оруулааб гэжэ хэлэнэ. Үшөө нэгэ хэды персонаж оруулһан байна. Тиигээд юундэб гэхэдэ, энэ пьесэ болоходоо энэмнай халта ондоо нэгэ юутэй, маягаар ондоо шэнжэтэй болоно, энэ роман бэшэ ха юм даа. Тиигээд нэгэ жэл шахуу энэхэн юу, инсценировкыень би бүтээгээ. Тиигэжэ зүжэг соо шэнэ дүрэнүүд бии болоо. Дайнһаа бусаһан, түрмэ шорондо хохидоһон Бамбаадай гэжэ гол герой бии болоо. Гадна үхэл тахал асарһан дайнай дүрэ, фашист дайсад зүжэг соо өөрын һууринуудые эзэлээ. «Амиды бусаһанайш түлөө» гэһэн зүжэгтэ Буряад театрай ехэхэн труппа хабаадуулагдаа. Тэрэ тоодо байгшанда Щукинай һургуули дүүргэжэ ерэһэн залуу халаан тайзан дээрэ гараба. Гонгорой роль наадаһан Бата Шойнжонов түрүүшынхиеэ бүхэли зүжэгтэ хабаадуулагдахадаа ехэл харюусалгатай байна гэжэ хэлэбэ. Иимэ һайн артистнартай, зүжэгшэдтэй наадажа байхадаа арай хүндэхэн юм даа. Хуу тэрэ дээдэ һургуули соогоо, өөһэд соогоо наадажа һуршанхайнууд. Тиигээд мүнөө иижэ ерээд, яһала тээ хуу бүхы шадалаа хуу харуулха гэжэ оролдожо байнабди. Зүжэг хаража, гол геройнуудай хуби заяан тухай һанаагаа зобожо байхада, театрай ехэл амжалта болоно гээшэ. Тайзан дээрэ хэрэглэгдэһэн шулуунууд, үбһэ ногоон, утаһанай сахариг, юрэдөөл бүхы хэрэгсэл амидыржа, зүжэгэй дүрэнүүд болон наадана. Дайнһаа нютагаа бусаһан зон хэнзэлһэн ногоондол ажабайдалаа шэнээр һэргээнэ. «Амиды бусаһанайш түлөө» гэһэн зүжэг Буряад театрай репертуарта өөрын һуури бата эзэлхэ байха. Хэзээ нэгэтэ театрай үүдые сэлихэдэ, харагшад энэ зүжэгые үндэрөөр сэгнэхэл байха. Булат Цыбиков, Николай Манжуев, Буряад ороной һонинууд.